Ӕргомӕй ӕмӕ комкоммӕ, ахӕм хуызы фӕнды Битарты Вячеславы фӕсивӕдимӕ аныхас кӕнын. Базонын, ӕрыгӕтты цы тыхсын кӕны, цы хъуыдытӕ сӕм ис, сӕ райгуырӕн республикӕйы рӕзтӕн сӕ цы скӕнын фӕнды, уый. Ацы аз ма комкоммӕ бастдзинады архайджытӕ иннӕ регионты ӕмӕ бӕстӕты чи цӕры, уыдон дӕр. Фембӕлд уыдзӕн райсом ӕмӕ йӕм куыд цӕттӕ стӕм, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕрнон хъуыддагмӕ цӕттӕгӕнӕн куыст. Звукорежиссертӕ, графикон дизайнертӕ, оператортӕ, журналисттӕ. Алчидӕр цӕттӕ кӕны Битарты Вячеслав ӕмӕ фӕсивӕды фембӕлдмӕ. Алцыдӕр хъуамӕ уа хорз. Видеофӕрстытӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ цы стыр экраныл ӕвдисдзысты, уый, микрофонтӕ, рухс, бадӕн бынӕттӕ. Иунӕг аипп дӕр хъуамӕ ма уа. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕрыгӕтты хсӕн иунӕг техникон къуылымпыдзинад дӕр хъуамӕ ма рабӕрӕг уа. Битарты Вячеслав фӕсивӕдимӕ комкоммӕ ӕмӕ ӕргом ныхас кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. Бынат дзы мин адӕймагӕн ис. Цӕмӕй дард чи цӕры, уыдоны бон дӕр уа фарста раттын, уый тыххӕй комкоммӕ бастдзинад уыдзӕн республикӕйы районтимӕ дӕр. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы сайтмӕ бирӕ фарстатӕ ӕрбарвыстой. Наша районная молодежь готова задать и хочет задать вопросы. Республикӕйы районты фӕсивӕды дӕр фӕнды сӕ фӕрстытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын. Зӕрдиагӕй тырнынц Битарты Вячеславимӕ ӕргом ӕмӕ комкоммӕ аныхас кӕнынмӕ. Сӕ фарстатӕ алыхуызон сты, фаронимӕ абаргӕйӕ бынтон ӕндӕртӕ. Баст сты царды алы къабӕзтимӕ ӕмӕ фӕзындтимӕ. Ӕз сыл раст зӕгъгӕйӕ бацин кодтон. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕсивӕд ӕууӕндынц республикӕйы разамонӕгыл, фӕнды сӕ нӕ республикӕйы рӕзтӕн исты хорздзинад ракӕнын ӕмӕ тырнынц йӕ рӕсугъд фидӕнмӕ. Битарты Вячеслав дыккаг хатт ӕмбӕлы фӕсивӕдимӕ. Фарон ныхас кодтой спорты галуан Манеж-ы. Ацы хатт комкоммӕ ныхасы фӕтк иугыццыл аивтой. Зӕгъӕм, республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фарстатӕ рагагъоммӕ ӕмбырд кодтой. Уый тыххӕй куыста сӕрмагонд телефоны номыр ӕмӕ йӕм абоны изӕры ӕхсӕз сахатмӕ алкӕй бон дӕр уыд ӕрбадзурын. Фарста ма арвитӕн уыд электрон постмӕ кӕнӕ социалон хызӕгмӕ. Йӕ къухы кӕмӕн нӕ бафтыд, уыдоны бон та у ӕрбацӕуын райсом ӕмӕ сӕ цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй бафӕрсын. Ӕз ӕй фехъуыстон, райсом кӕй ис фембӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ мӕнмӕ дӕр куыд фӕсивӕды ӕвдисӕн, афтӕ ис фарстатӕ, кӕцытӕ мӕ фӕнды раттын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куы базона, фӕсивӕдмӕ цы фарстатӕ ис, уӕд ын ӕнцондӕр уыдзӕнис уыцы фарстатӕ аскъуыддзаг кӕныныл бакусын. Ӕргомӕй аныхас кӕныны фадат райсом уыдзӕн иннӕ регионты ӕмӕ бӕстӕты чи цӕры, уыцы фӕсивӕдӕн дӕр. Сӕ фарстатӕ фехъусын кӕндзысты Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Турчы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ. Уыдзысты дзы адӕм, кӕй бафӕнда ӕрбацӕуын, кӕй фӕнды фарста раттын. Се ппӕты дӕр хонӕм уӕ, бузныг зӕгъдзыстӕм, саккаг кӕнат главамӕ, уӕ фарста куы раттат, уӕд. Битарты Вячеславимӕ фембӕлдмӕ ӕрбацӕуын у алкӕй бон дӕр. Кӕй фӕнда, уыдоны бон ӕм комкоммӕ бакӕсӕн уыдзӕн национ телекомпани Осетия-Ирыстон-ы эфиры, кӕнӕ та йӕ сайты Иристон стъӕлф ТВ-йы. Зыхъуаты Жаннӕ, Бекъойты Беллӕ, Гаппуаты Хетӕг, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.